Elektrik makineleri 2 dersi örnek soru. 50 Hz 4 kutbulu bir asenkron motor 1455 devir bölü dakika hızında yüke 11 kW değerinde güç aktarmaktadır. A kayma değeri, B bu çalışma şartları altında indüklenen moment değeri, C motorun yeni hızı yani mil hızı moment 2 katına çıktığı anda ve yine moment 2 katına çıktığı anda motorun ürettiği güç yani P dönüşüm gücü nedir? A seçeneğiyle çözüme başlayalım. Kayma değerini bulmak için ilk olarak senkron hız gerekiyor bize. O da 120 çarpı FSE bölü P idi. Ve bu da 120 çarpı senkron frekans 150 Hz'ti ve 4 kutupluydu. Ve bu işlemin sonucunu yapacak olursak 1500 devir bölü dakika çıkıyor. Gördüğünüz üzere senkron hız yani NS değeri 1500 devir bölü dakika çıktı. Bize burada 1455 devir bölü dakika hızında bir güç aktarıldığını söylemiş 11 kW değerinde ve bu hızda aktarıldığını söylemiş. Yani biz senkron hızı bulduk ve bir tür daha hızımız vardı. O da motor hızı yani mil hızıydı ve bu da 1455 devir bölü dakikaymış. Eğer bunun mil hızı olduğunu anlamazsanız, nm olduğunu anlamazsanız ns'i hesaplayın. Zaten bu değer farklı çıkacaktır genellikle. Ya genellikle değil, bu değer farklı çıkıyorsa bu nm'dir. Eğer bu değer ns ile aynı çıkarsa zaten ns'tir o değer. Ve bu şekilde aslında bunu ayırt edebilirsiniz. Ama genellikle zaten böyle bir hız verildiğinde genellikle nm'in değerini verirler. Tabii o da bir ayrı bir soru kalıbı. Ve şimdi ns ve nm değerlerini bulduk. Bizden A seçeneğinde kayma değerini yani s'i istemişti. Ve nm değerini şöyle yazabiliyorduk. Nm eşittir 1 eksi s ns ve kayma değerini bu denklemden çekebiliriz. Ns'i karşı tarafa atarsak nm bölü ns olur. 1 eksi s'teki 1'i karşı tarafa atarız. Eksi 1 eşittir eksi s olur. Ve bu ifadeyi düzenlediğimizde s eşittir. Şunu eksiyle çarparız. 1 eksi nm bölü ns olur. Ve bu da ns çarpı ns eksi nm bölü ns olur. Ve bu da 1500 eksi 1455 bölü 1500. Ve bu da 45 bölü 1500'den %3 yapar. Sonuç 0,03 çıkıyor. Bu da %3'e tekabül ediyor. A seçeneği bu şekilde. B seçeneğine geçelim. Soruya dönecek olursak B seçeneğinde bize indüklenen momenti soruyordu. Yani T int soruyordu. Yani şunu soruyor bize. Şöyle yazalım. Yani bunu soruyor. T int nedir diyor. T int'in formülü şuydu. T int eşittir P dönüşüm bölü omega m'di. Bize omega m değeri lazım. Omega m'i bulmak için şuradan n'mi alalım. 1455 nm. 1455 çarpı 2 pi bölü 60'tan omega m'i bulabiliriz ve bu da 152,37 radyan bölü saniye yapar. Ve P dönüşüm gücü kaçtı? Şuradan bakalım. 11 kilowatt değerinde güç aktardığına göre P dönüşüm gücü yani aktarılan güç, dönüştürülen, convert edilen güç 11.000'miş. 11.000 bölü 152,37 yaparsak
72,19 Newton metre yapar. Ve C seçeneğinde moment iki katına çıktığında motorun yeni hızını yani mil hızını sormuştu. Eğer moment iki katına çıkarsa kayma değeri de iki katına çıkar. Yani 0,06 olur. Yani %6 olur. Ve NM'i yeni değerini soruyor. O da 1 eksi S çarpı NS'ti. Ve 1 eksi 0,06 çarpı 1500. Bu da 1410 devir bölü dakika yapar. D seçeneğine bakalım. Moment iki katına çıktığında motorun ürettiği güç yani P dönüşüm gücünü sormuş. Yine aynı durum için P dönüşümü hesaplayacağız. Ve bunu hesaplamak için ilk olarak yeni açısal hızı hesaplayalım. Bu da 2 pi çarpı 1410 bölü 60'tır. 147,65 radyan bölü saniyedir. Şimdi yeni gücü hesaplayacağız. P dönüşüm 2 diyelim buna. Bu da yeni indüklenen moment çarpı yeni açısal hızımız. İndüklenen moment eşittir 2 çarpı 72,19. Çünkü indüklenen momentin iki katına çıktığı durum için söylüyorduk. 144,38 Newton metre yapıyor bu da. Ve P dönüşümün yeni durumu yani P dönüşüm 2'nin sonucu şu şekilde bulunuyor artık. 144,38 çarpı yani T int çarpı omega m'di. 147,65 ve bunun sonucu da 21.318 watt. Ve bu da zaten 21,32 kilowatt yapıyor. Ve sorunun çözümü bu şekilde.